Саха сири информационный биэри киэһэҥҥи таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонунтан кылгастым. Тохсунньу 27 күнүгэр 12 сыл анараа өттүгэр Ленинград куорат фашистар төгүрүгнээһиттэриттэн толору босхоломмут күнэ бэлиэтэнэр. Тохсунньу 28 күнүгэр Восточный космодромтан Союз ракетаны көтүтүөхтэрэ. Мэйэ Хаҥалас улууһугар Россия дьоруойдара Андрей Григорьев Тута, Алексей Петров Медведь ыччаты кытта көрүстүлэр. Республикаҕа профессионаллар бүтүн Россиятааҕы чемпионатын региональнай түһүмэҕэ саҕаланна. Сунтаарга оҕо дьоҕурун сайыннарар киин иһинэн үлэлиир Кэрэмэс оҕо театрын коллектива улахан ситиһиилэннэ. Олунньу икки күнүттэн үгэс быһыытынан Саха сиригэр бырабыытыстыба отчуота саҕаланыаҕа. Салайааччылар миэстэтигэр олохтоохтору кытары көрсөн кэпсэтиэхтэрэ, ыйытыыларга хоруйдуохтара, ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн билиһиннэриэхтэрэ. Улуустар уонна нэһилиэктэр олохтоохторун кытта сирэй көрсүөхтэрэ уонна социальнай объектарга сылдьыахтара. Отчуот кулун тутар саҥатыгар диэри ыытыллыаҕа. Бырабыытыстыба отчуоттуур мунньахтарыгар бырабыытыстыба салайааччылара кыттыахтара. Дьокуускай бырабыытыстыбатын отчуота кулун тутар биэс күнүгэр торумнанар. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии күүһүрэр. Өлүөнэтээҕи уу тардыытын салалтата үлэ былаанын бигэргэттэ. Ол курдук мууһу кэбирэтэргэ уопсай 69 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн, сүрүн үлэни Лена регион водхоз филиал специалистара ыытыахтара. 52 учаастакка 646 гектар мууһу хараардыахтара, 4,1 километргэ эрбиэхтэрэ. Сүрүн болҕомто Өлүөнэ, Халыма уонна Бөлүү өрүстэригэр ууруллар. Онтон Өлүөхүмэ, Нам, Орто Халыма уонна Ньурба улуустарыгар саҥа учаастактарга эбэн үлэ кэҥиэҕэ. Маны тэҥэ экология министиэристибэтэ Алдан уонна Амма өрүстэргэ үлэ торумун уларытар. Өрүстэри харар сирдэр элбэхтэр. Барыта уопсайа где-то Өлүөнэҕэ уонна Халыма өрүскэ 55 учаастак, онтон Алдаҥҥа, Аммаҕа, Ньүө Токкоҕо уопсайа 33 учаастак. Харардар иэмит буоллаҕына бу Алдан Амма Ньүө Токко 216 га буолар. Халыма Өлүөнэ өрүскэ быйыл олох үлэ күүскэ баран эбии үлэ объема улаатан уопсай иэнэ буоллаҕына 646 га буолла. Муһу эрбэһэмит оннук же объема хаалла. Алт участокка бу Дьокуускай куорат аннынан Нам улууһугар барыаҕа. Тохсунньу 28 күнүгэр олохтоох бириэмэнэн киэһэ 10 час 18 мүнүүтэҕэ Восточный космодромтан Союз 2-1Б ракетаны көтүтүөхтэрэ. Ракета тобохторо Саха сирин сорох улуустарыгар түһүөхтэрэ. Куттал суох буолуутун хааччыйар сыалтан сабаҕаланар Алдан, Өлүөхүмэ, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү улуустарынан булчуттары, табаһыттары уонна балыксыттары тыаҕа тахсалларыттан туттунарга ыҥыраллар. Бу улуустар кэтээн көрүүн режиминэн үлэлиэхтэрэ. Ыксаллаах быһыы-майгы түгэнигэр 112 нүөмэргэ эрийиҥ. Бу күн 12 сыланара өттүгэр Ленинград куорат фашистар блокадаларыттан толору босхоломмут күнэ. Бу күнү Дьокуускайга бэтэрээннэри итиэннэ блокадалаах Ленинград олохтоохторун чиэстээтилэр. Республикаҕа барыта 11 блокада кыттыылааҕа олорор. Олортон биирдэстэрэ Антонина Александровна Припузова оҕо сааһа сыллара ол кэм ыарахан умнуллубат түгэн буолбутун ахтан санаан ааста. Итиэннэ биһиги эйэлээх кэскилбит туһугар олохторун толук уурбут дьон хорсун быһыыларын кэлэр көлүөнэ билиэхтээх диэн эбэн эттэ. Бу биһиги сүрүн эбээһинэспит бу блокада түмүктэрин, кыайыы, улуу кыайыыбыт сыаннаһын, өйдөбүлүн, дьаралыгын инники кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдии буолар. Биллэн турар уонна бэтэрээннэр туһунан государство, республика өттүттэн өйүүр тэрээһиннэри ыытыы, бары билэҕит оттон биһи бэтэрээннэрбитигэр бу ыйдааҕы төлөбүрдэртэн саҕалаан сыл аайы Кыайыы күнүгэр төлөбүрдэргэ тиийэ медицинскэй, социальнай хааччыйыылар боппуруостарын биһиги быһаарбыппыт ыраатта. Онтон Нам улууһугар улууска соҕотох хаалбыт блокада кыттыылааҕа Эльви Давыдовна Ушницкаяны эҕэрдэлээтилэр. Бу туһунан Ньургуяна Романова кэпсиир. Эльви Давыдовна дьиэ кэргэнэ репрессия сиэртибэтэ буолан 1942 сыллаахха хоту Булуҥҥа көһөрүллүбүтэ. Ленинград кыыһа иккис олоҕу биэрбит Саха сирин олус сөбүлүүр. 86 сааһыгар сылдьар ытык киһи өйө-санаата киэҥэ, билиитэ-көрүүтэ ырааһа, уруккуну өйүгэр тута сылдьара сөхтөрөр. Кини доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр түөрт сыл үлэлээбитэ. Это одна, пока это я сама еще в это состоянии за, за свой сидите. Сама готовлю, сама все прибираюсь. А социальный работник это с прошлого года ко мне приходит. Ага. Бу күн өссө биир бэлиэ тэрээһининэн Кыайыы искибиэригэр баар Таня хатыҥар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Таня Монастырева сэрии ыар тыынын нарын санныгар сүкпүт хорсун кыргыттартан биирдэстэрэ. Комсомолка кыыс баара-суоҕа 20 сааһыгар олохтон туораабыта. Таня 4 сыллаахха бу Нам оройуонуттан иккиэ буолан Ленинградка театральнай училищеҕа үөрэнэ барбыттар. Онно Таня барахсан бу 41 сыллаахха Ленинград блокадатыгар түбэһэн онно хоргуйан өлөөхтөөбүт. Аҕа дойду сэриитин биир улахан суолталаах историческай күнүн Нам иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар бэлиэтээтилэр. Тэрээһин сүрүн ыалдьыттарынан Дьокуускай куораттан кэлбит Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын оҕолоро буоллулар. Аҕам Москвитин Константин Егорович диэн убайынаан Москвитин Макар Егоровичтыын иккиэн тэҥҥэ барбыттара. Кавказскай оборуонаттан саҕалаан Берлиҥҥэ, Варшаваннан Берлиҥҥэ тиийэн ити Россия куораттарын барытын уҥуордаан тиийэн Рейхстагка илии баттаабыта. Саха Көстөкүүн Москвитин диэн. Ол туһунан учуонай Петров кинигэтигэр кытта ахтыы баар. Бу күн үөрэнээччилэр блокада килиэбэ аахсыйаҕа кыттыстылар. Ол кэм туоһута буолбут 125 граммнаах күннээҕи нуорма килиэп хас биирдии Ленинград олохтооҕун сарсыҥҥы күҥҥэ эрэлэ этэ диэн өйдөрүгэр, сүрэхтэригэр иҥэрдилэр. Ньурган Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Итиэннэ Бүлүү улууһугар бу бэлиэ күн кэлэр кэнэҕэс ыччакка сырдатар, билиһиннэрэр үлэни ыыттылар. Оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуон ыччаттар аҕа көлүөнэ хорсун быһыытынан киэҥ туттунуулаах патриотическай санааҕа иитиллэллэр, дойду историятын сыаналыырга үөрэнэллэр. Бастакы нүөмэрдээх орто оскуола ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Евгений Иванов эһэтэ Ленинград куораты босхолооһуҥҥа кыттыбытынан киэҥ туттар, холобур оҥостор. Сегодня Я рассказал о жизни моего прадеда Иванова Капитона Андреевича как освободителя города Ленинграда. Освободил Крым, Беларусь, Украину и Прибалтию. В 1944 году принял участие в снятии блокады Ленинграда, но потерял свою правую руку. Приспособился жить, трудиться и обходиться без правой руки. После чего он долгое время работал в торговле и 20 лет работал заведующим сельхозтехники но умер в 1978 году от страшной болезни. Я горжусь моим прадедом, горжусь его подвигом и подвигом всех героев Советского Союза. Төгүрүктэммит Ленинграды көмүскээһиҥҥэ бырааттыы сэбиэскэй норуоттары кытта үгүс саха дьоно кыттыыны ылбыттара. Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт саха буойуннара Волховскай фроҥҥа дьоруойдуу кыргыспыттара. Бу кэмҥэ Ленинград куорат үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар үөрэнэ сылдьар устудьуоннар Өстөөҕүнэн төгүрүктэммит куораты бөҕөргөтүүгэ, көмүскээһиҥҥэ туруммуттара. Түмэлбитигэр бу даатаҕа аналлаах тэрээһиннэр бара тураллар. Ол курдук үөрэнээччилэргэ, Бүлүү куоратын үөрэнээччилэригэр музейные уроки тиһигин быспакка бара тураллар. 872 хонугу быһа балаҕан ыйын ахсыс күнүттэн түрдэн биир сыллаахтан бу тохсунньу сүүрбэһитис күнүгэр дылы түрдэн түр сыллаахха дылы барбыта. Олус элбэх киһи өлбүтэ биллэр. Бу манна куорат көмүскэлигэр биллэн турар элбэх байыастар, элбэх буойунтар хорсун быһыыны көрдөрбүттэрэ биллэр. Албан аат түмэлин үлэһиттэрэ маннык кылаас чаастарын ыытан оҕолорго ол саҕанааҕы кыргыһыы кэмнэрин сырдатан билиһиннэрэллэр. Онтон Ленинград куорат көмүскээччилэрин уонна олохтоохторун хорсун быһыыларын Саха сирэ уонна Арассыыйа норуота умнубат. Үс сылтан тахса буолбут сэриигэ мөлүйүөн кэриҥэ Ленинград олохтоохторо сырдык тыыннара быстыбыта. Ол биричиинэтинэн аччыктааһын буолар. Онтон Бүлүү улууһуттан уопсайа 147 саллаат кыттыыны ылбыт эбит буоллаҕына, хомойуох иһин 86 байыас дойдуларыгар эргиллибэтэхтэрэ. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Бүгүн Мэйэ Хаҥалас улууһугар Арассыыйа дьоруойдара Андрей Григорьев Тута, Алексей Петров Медведь уонна волонтер Алена Лебедкина ыалдьыттаатылар. Бастаан утаа Майаҕа саҕаттан бастакы Сэбиэскэй Союз дьоруойа Федор Кузьмич Попов пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Салгыы Хара нэһилиэгин орто оскуолатыгар сылдьан үөрэнээччилэри кытта көрүстүлэр. Маны сэргэ Россия үөрэхтээһинин Дьоруой паартата бырайыагынан анал байыаннай дьайыыга эһээлээх халлаан иһин сырдык олохторун толук уурбут Оскуола араас сылларын выпускниктарын Сергей Шишигин, Иван Захаров, Василий Жирков, Антонов, Семен Марков ааттарын үйэтитэн үүнэр көлүөнэҕэ патриотическай иитиини күүһүрдэр сыаллаах Дьоруой паарта тарылынна. Бу биһиэхэ эйэлээх үрдүк халлаан олох кэлэн тугар Бэлэтин олохтон толук уурбут уолтарбыт ааттарынан бу герой парта, парта героя арылынна. Онтон бу биһиэхэ бүгүн кинилэр дьиэ кэргэттэрэ, аймахтара кэлэн биһиэхэ күндү ыалдьыт буоллулар, уолтарбыт аймахтара. Ону тэҥэ бу Россия дьоруойдара Тута уонна Медведь кэлэннэр биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаан бу бииргэ улууспалаабыт анал байыаннай дьайыыга бииргэ сылдьыбыт уолаттарын кытта туһунан кэпсээтилэр оҕолорго. Биһиги дьоруой уолаттарбыт ааттара үйэлэргэ умнуллуоҕа. 11 кылаас оҕолоро ханнык кэлим экзамены талалларын олунньу бастыҥы күнүгэр диэри быһаарыахтаахтар. Сайабылыанньаны үөрэнэр кыһаларга биэрэллэр, онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка хас миэстэ тыырыллыбыта чопчуланна уонна үрдүк үөрэххэ ылыыга кэккэ уларыйыы киирдэ. Минус 116. Дьокуускай куорат 17 нүөмэрдээх оскуолатыгар алгебра уруога. Кэлим экзамеҥҥа ахсаан предмета булгуччулаах тургутуу буоларынан, оҕолор учуутал тугу быһаарарын сыыс түһэрбэккэ истэллэр. Базабын иһин үчүгэйдик туттарабын уже иһин түөккэ биэскэ уже бар. Нууччам тыла эмиэ иһин бэһон алтон, хэттон иһин баалларга чоһуруйарым боло. Кыһалламмын отта сочинениебар кыһаллыахпын наада. Олунньу ыйтан академическай консультациялар хааланыахтаахтар, онно биһигини кэлэн экспертэр кэлэн үөрэтэллэр. Чиэппэр аайы биһиэхэ диагностическай үлэ ыытыллар, оҕолор төһө бэлэмнэрин көрөрүллэр. Онно бэйэм да маннык интернеккэ киирэммин көрөбүн. Чиҥ билиилээх эрэ киһи үрдүк үөрэх кыһатын модьоҕотун атыллыыр буоллаҕа. Ону кэлим экзамен алын кирбиитэ үрдээбитэ дьиҥ туоһулуур. Холобур, физикаҕа урут 39 баал ирдэнэрэ, билигин түөрдөн бииргэ тэҥнэстэ. Омук тылыгар талаһааччылар кэлин экзамен сорудахтарын саамай намтаабыта 40 баалга суруйуохтаахтар. Орто анал үөрэх кэнниттэн туттарсааччылар, кинилэр буоллаҕына университекка киирэллэригэр биир кэлим экзамен туттаран киирэхтэрин сөп. Эбэтэр кинилэр хайысхалара орто анал үөрэҕин хайысхата ханнык үөрэххэ туттарсыахтарын баҕаралларга сөп түбэһэр буоллаҕына, кинилэр университекка кэлэннэр экзамен туттараллар. Биһиги университеппытыгар электронный таблица оҥоһуллан биэрбитэ, классификатор соответствия БО и СПО диэн. Онон киирэннэр электронный бэйэлэрин хайысхаларын быһаарыныахтарын сөп. Быйыл Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка бюджеттан үбүлэнэр 3765 миэстэ көрүлүннэ. Физиканы уонна техниканы үөрэтэр институкка 152 киһини бюджет миэстэтигэр ыларга суоттаналлар. Холобура, радиотехника, сөп, электроэнергетика, теплоэнергетика диэн хайысхаларга былырыын холобура информатиканан киирэр эбит буоллахтарына, быйыл хайаан да физиканы туттаран киириэхтээхтэр. Ити холобура биир уларыйыы. Ону таһынан буоллаҕына физика уонна информатика учууталын идэтигэр былырыын холобура общество знаниянан киирэр эбит буоллахтарына, быйыл информатика буолар. Өссө бу сылтан университеттар төлөбүрдээх үөрэх миэстэтин олохтоммут кээмэйтэн элбэтэллэрэ, үксэтэллэрэ табыллыбат. Холобур буоллаҕына, биһиэхэ юриспруденцияҕа очная формаҕа 111 миэстэ диэн стоматологияҕа 75 миэстэттэн үрдэтиэ суохтаахпыт диэн. Ону муус устар 15 күнүгэр диэри хас биирдии вуз бэйэтэ быһаарыы ылынар. Уонна буоллаҕына быйылгаттан тус сыллаах үөрэх барыта дьэҥкир буолуохтаах диэн. Бэлиэтиир буоллахха, Хотугулуу-Илиҥҥи университекка эбии 15 үөрэх тосхолун арыйдылар. Ол иһигэр естественнэй наукалар институттарыгар картография уонна геоинформатика диэн саҥа хайысхаҕа докумуоннары ылыахтара. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Аар Түмэн Ноговицын, Дьокуускай. Республикаҕа профессионаллар бүтүн Россиятааҕы чемпионатын региональнай түһүмэҕэ саҕаланна. Бырайыак устудьуоннарга уонна эдэр специалистарга туһуламмыт тэрээһин буолар. 113 хайысханнан Саха сириттэн 800-тэн тахса устудьуон оскуола үөрэнээччитэ күрэхтэһиэхтэрэ. Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка чемпионакка дошкольное воспитание, вожатская деятельность хайысхаҕа 27 устудьуон уонна 25 оскуола үөрэнээччитэ кыттар. Үс күнү быһа бу оҕолорбут бэйэ-бэйэлэрин кытары күрэхтэһиэхтэрэ. Бастаан буоллаҕына бэйэлэрин суругунан хайдах курдук дөкүмүөн оҥороллорун, бэйэлэрэ айаннар туох баар бэйэлэрин кыахтарын ууран тураннар бу коллективно-творческое дело оҥоруохтаахтар, бэйэлэрэ отрядное дело оҥоруохтаахтар. Уонна ол холобур бэйэлэрин билиилэрин эрэ биһиги бэрэбиэркэлээбэппит. Кинилэр хайдах курдук бэйэлэрин өссө көрдөрөллөрүн, оҕолору кытары сыһыаннарын, кытары эксперттар үс күнү быһа бэрэбиэркэлиэхтээхтэр. Бэрдьигэстээҕи Сэмэн Данилов аатынан оскуолаҕа наука нэдиэлэтэ биллэрилиннэ. Бу тэрээһин оҕолор билиигэ тардыһыыларын, чинчийэр үлэҕэ интэриэстэрин күүһүрдэр сыаллаах ыытыллар. Нэдиэлэ устата араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Наука нэдиэлэтэ үөрүүлээх линейканан арылынна. Ону кытары бастакы сорудахтара «Мин учуонай буолуом этэ» диэн алын кылаас оҕолоругар уруһуй куонкуруһа биллэрилиннэ. Улахан кылаас оҕолоругар искусственнай интеллект үөрэххэ туох туһаны аҕалыан сөбүн туһунан маастар-кылаас ыытыллар. Ону таһынан 1980 сылтан оскуола иһинэн үлэлиир Дабан научнай кулууп билиһиннэриитэ былааннанар. Нэдиэлэбит түмүгүнэн биһиэхэ буолуохтаах студеннары уонна СВФУ преподавателлэрин кытары көрсүһүү. Манна буоллаҕына биһиги улахан тэрээһини бэлэмнээн турабыт. Биһи оскуолабытыгар түөрт предпрофильный класс арыллыахтаах. Медицинскэй класс, психолого-педагогическай класс, инженерно-техническай класс диэн уонна правоохранительный класс. Бу биһиги нэдиэлэбит түмүгэ буолуохтаах. Бу нэдиэлэ чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэтээҕи Инникигэ хардыы кэмпириэнсийэ кыттыылаахтара Людмила Лукина аатынан эбии үөрэхтээһин киинин тоҕус үөрэнээччилэрэ научнай чинчийэр үлэлэрин кэлэн билиһиннэрдилэр. Уопсай биһиги республиканскай этапка ЦДО иитээччилэрэ 20 оҕону республиканскай этапка баран кытыннарбыппыт. Онтон иккис этапка 12 оҕо таххан баран, 10 оҕобут ситиһиилээхтик кыттаннар, дипломанты первой, второй на третьей степени буолбуттар. Ол оҕолорбут кыра дьахтарыттан ити чинчийэр үлэннэн дьарыктаналлар. Бу манна оҕолорго билиһиннэрэ, сүбэлии, уонна наукаҕа, науканан дьарыктанарга ыҥыра кэллилэр. Оскуола оҕолоро үөрэнээччилэр үлэлэрин болҕойон иһиттилэр, элбэх ыйытыылары биэрдилэр. Бу музейга көрбүтүм, наһаа үчүгэй олох привет киигин маннык туох урукку туох тарыйгын көрөммүн ынырык хөбүлээтим. Наһаа интэриэһинэй туох көрбүтүм. Ивень мамонта игин наһаа интэриэһинэй скелет мамонта көрөммүн ынырык үчүгэй туох хайаабытым, көрбүтүм. Олох интэриэһинэй баар баайа. Бириистээҕи Сэмэн Данилов аатынан оскуола иһинэн ыытыллар наука нэдиэлэтэ эдэр ыччаты наука эйгэтигэр угуйар, билиигэ тардыһыыны күүһүрдэр уонна өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрэллэригэр кыах биэрэр. Рассеяна Сивцева, Иван Слепцов, Горнай, Бэрдьигэстээх. Якутск 400 город трудовой доблести диэн саҥа быыстапка турда. Историяны кэпсиир сэрии сылларын докумуоннара, сэдэх хаартыскалар, тыыл бэтэрээннэрин тус маллара уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар Дьокуускайдааҕы тэрилтэлэр үлэлэрин туһунан материаллары олохтоохтор көрүөхтэрин сөп. Экспозициялар, музейдар, архыыптар уонна чааһынай коллекциялар пуондаларыттан түмүлүннэ. Экспонаттары көрөн, куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара ол кэмнээҕи бириэмэни, олоҕу, үлэ хаамыытын сиһилии билсиэхтэрин сөп. Дьокуускай куорат бэйэтин кэмигэр хайдах дьоннор үлэлээн, тугу үлэлээннэр, бу Дьокуускай куораппыт бүгүн маннык үрдүк ааты сүгэрин көрдөрөөрү гынабыт. Быыстапкабыт буоллаҕына аһаҕас буолуоҕа, ааспыкка курдук били правительство бастакы нүөмэрнэр дьиэтэ атын көрөөччүлэргэ сабан кэбиспэппит, көрүөн баҕалаахтар кэлэн көрүөхтэрин сөп буолуоҕа. Бу буоллаҕына манан биһиги быыстапкатын түмүктээбиппит. Инникитин даҕаны Алдан куорат туһунан кэпсиэхпитин баҕарабыт уонна чугастааҕы улуустар, уопсайынан улуустар историяларын эмиэ көрдөрөн иһиэхпитин баҕарабыт. Киин куоракка Киин куоракка киэҥ далааһыннаахтык литературнай музыкальнай кэнсиэр буолла. Тэрээһин Саха сиригэр историческай өйдөбүнньүк сыл сайбыллыытыгар ананна. Биир сыанаҕа Саха сирин филармониятын симфоническай оркестра, Олоҥхо, Саха академическай, нуучча, үүнэр көлүөнэ уонна хотугу аҕыйах саанан норуоттар театрдарын коллектива кытыннылар. Тэрээһин программата «Родина мать зовет» диэн ааттанан бэрт таһаарыылаахтык ыытылынна. Биһиги культура искусство деятеллэрэ, үлэһиттэрэ кут-сүр, куппут сүрбүт, дьоммут-сэргэбит дууһалара сымныырын, өйдөрө-санаалара кытаатарын, бөҕөргүүрүн туһугар маннык биэчэрдэр оҥоробут. Маннык бу үрдүк искусство билигин сүрдээх дьоҥҥо-сэргэҕэ дьон-сэргэ манныкка наһаа наадыйар. Ол иһин буоллаҕына, ону эрдэттэн билэр буоламмыт бу мероприятиены оҥордубут. Сунтаарга оҕо дьоҕурун сайыннарар киин иһинэн үлэлиир Кэрэмэс оҕо театрын куруһуога сыл иһигэр олус элбэх ситиһиилэннэ. Онтон улаханнара Москваҕа тэриллибит «Позиция» бэстибээлгэ. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулаана Горохова-Кабельянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Кэрэмэс театральный куруһуок төрүттэммитэ биир эр сыл буолла. Бу сыл иһигэр оҕолор ыралара туолан, Улуу Москва куоракка «Позиция» диэн бүтүн норуоттар иккаларына күөн күрэскэ кылаан кыайыылаах буолан ситиһии көтөллөнөн кэллилэр. Татьяна Ильинична алты сылын оҕону тыйаатырга умсугутан туран дьарыктыыр. Бастаан Илимнииргэ, онтон Хадаҥҥа, аны оҕо дьоҕурун сайыннара киин иһинэн Кэрэмэс куруһуогу үлэлэтэр. Биир сыл иһигэр ситиһиилэрэ туос мааска бастакы үрдэл, алыптаах мааска кылааннара, Синяя птица күрэскэ үһүс үрдэл уонна бу Москваҕа баран кылаан кыайыылаах буолан кэллилэр. Бу айар үлэҕэ режиссер Юрий О алыптаах мааска хамсааһынан улахан өҥөлөөх. Татьяна бу кыайбыт оонньоммотох оҕо саас испиктээгин бэйэтэ суруйбут уонна туруорбут. Оҕо эттэхпиттэн били театры наһаа иһиргиир этим. Онто билигин бу кэлин алты сылым буолла. Туохха бу оҕолору дьарыктаабытым. Онтукайбын наһаа бэйэм били эйгэбэр киирбит курдук сананан. Оттон үлэлииргэ гынарга олох үчүгэй. Били хөбүлүүрүй даҕары бырааһынньык курдук тииллэрин курдук бу. Никита Сандал Иванов уонна Мичил Павлов бу дьарыкка илимнииртэн кэлэ-кэлэ дьарыгыраллар. Иккиэн хаҕалныаҕыттан сылдьаллар, тыйаатыр эйгэтин олус сөбүлүүллэр. Театрга сылдьан хаалаабытым алта сыл буоллугулаах. Той диэтэр үһүс класс хаалаабытым аан бастаан аһыллыаҕыттан. Ол мин мостовка буол сылдьыбытым, оҕо буол сылдьыбытым, Хүрүн герой буолажытым, куан ки буолажытым. Мичил Москва позиция күрэскэ бастыҥ эр киһи оруола үрдүк аатылбыт. Мен манна театрга үс сыл сылдьабын, уонна үс театр постановканы тохтоотум. Бастаан Чурумчуку, иккис Туойхайа, онно быһыл Оонньоотоҕо саас. Куруһуок оҕо тылын сайыннарыыга, саха тылын сүмэһинин оҕолорго иҥэриигэ олус туһалаах. Юлиана бу куруһуокка сылдьыбыта биир сыл буолбут. Күрэскэ бастыҥ иккис былааҥҥа дьахтар уола ааты ылбыт. Ньирэйбин олох кыайбаккабын мөҕүллэн да байар этим. Бу кыйсынах бөтүн сүптөм тэрин кээстэ дии. Диэн хаһыытаан байара. Тыйаатыр оҕолорго дьиҥ олох уонна өй ууһун икки ардыгар күргэ кэриэтэ. Оннук ээ, Тускуана Горохова Кабельян Ардемис Сергеев, Сунтаар улууһа. Красноярскай куоракка 37 төгүлүн көҥүл тустууга Иван Ярыгин кубога ыытыллыаҕа. Тохсунньу 29 күнүттэн олунньу маҥнайгы күнүгэр диэри тыҥааһыннаах хапсыһыылары Мааман ханаалга уонна Саха телевидениетигэр быһа бииргэ көрдөрүөхпүт. Ону сэргэ Тэтим Саха араадьыйатын долгунугар ВКонтакте, Кыах телеграм-ханаалга эмиэ көстүөҕэ. Комментаторынан Николай Бестинов уонна Александр Посельскай үлэлиэхтэрэ. Тохсунньу 29 күнүгэр Саха сирин бириэмэтинэн күнүс биир чааска барыллаан киирсиилэр саҕаланыахтара. Киэһэ сэттэ чаастан финал аҥарын хапсыһыылара ыытыллыахтара. Бу чааска сонуну түмүктүүбүн, салгыы сэмсэ тыл рубриканы көрүҥ. Ол кэннэ Айаламна сериалы көрөргүтүн умнума. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буолду. Аан дойду тутулуна уларыйда. Ким күүстээх ол ордоотуур кыахтанна. Ити туһунан Канада премьерэ аан дойду экономическай форумугар Давоска этэн турар. Бу уларыйыыны түргэтэтээччи биллэн турар Трамп буолла. Тоҕо итинник диибитий? Бастатан туран, кини киһи киһиргээбэт буолан, бэл доҕотторо атастара Европаларга кинилэргэ уйаларыгар уу киллэрдэ. Политика диэн хаһыат суруйарынан, Трамп билиҥҥитэ Гренландияттан чугуйда эрээри, арҕааҥыларга улахан алдьатыы оҥордо. Хураҕа НАТО тойонун кытта уксуруһан бараннар билиҥҥитэ туох эрэ биир санааҕа кэлбит курдуктар, ол иһин ити эйэннэн Гренландияны биэрбэт эрэстииттэргэ эрэннэрбит түһээнин билигин түһэрбэтэ. Трамп Гренландия Данияттан арахсар түгэнигэр тутулуга суох буолуохтарын баҕараллар дииллэр, Кытай хабыдыалыгар киириэ үһү, онтон куттанар, аны туран Хотугу муора суолугар тахсаары гынар уонна аракыаталарын ити арыыга туруоран айманар. Иккис курдук урукку тутулу уларытардыы Трамп хаҥа сүбэ диэн тэрийдэ, билиҥҥитэ эйэ сүбэтэ хайдах туох буоларын биһи билбэппит. Бастаан Газаҕа эйэни үлэлиэхтээх, түстүөхтээх тэрилтэ диэн этэ, онтукабыт букатын даҕаны холбоһуктаах нациялары холбуйуох курдук кэҥээтэ. Киирбит дойду биир куоластаах эбит биир миллиард биэриэн сөп эбит. Улуутумсуга бэп буолан Трамп ити дуоһунаһыттан президент дуоһунаһыттан бардаҕына даҕаны итиннэ бас-көс буолуон баҕарар. Интэриэһинэйэ диэн бу сүбэҕэ кими ыҥырбыта буолар. Арҕааҥылартан улаханнык ити кынчарылла сылдьар Путиннаах Лукашенконы кини ыҥыран соһутта. 58 дойдуга халайааччы ыыппыт, ыҥырыы ыыппыт эбиттэр. Ол онтон 19-а сөбүлэммит. Дьэ бу тугу туоһулуурур? Холбоһуктаах нациялар улаханнык тугу да быһаарбаттар буол-буоллар диэн Трамп критикэлиирэ. Ол иһин күүстээх хаччылаах уолаттары муспут Кытай, Индия, Пакистан, Япония, Соҕуруу Корея, Бразилия, Индонезия уонна Турция ити ыҥыры туппуттар. Африкаттан Египеты уонна Марокконы ыҥырбыттар. Биир курдук Трамп диэки санаалаахтара эмиэ муспут диэххэ сөп, тоҕо диэтэххэ Аргентина билэммит, арабтар бааллар. Европаҕа били айдааны тардааччы Орбан киирбит. Франция, Швеция уонна Норвегия билиҥҥитэ аккаастаммыттар. Трамп бу дьоннору сэниир Европалары кини ыҥырбыт кулуубугар киирбэккэлэр иэдэс биэрбит дьону өссө даҕаны ыкка быраҕар буолуохтаах дии саныыбын. Холобура, Канадалары ыҥыран баран аны ыҥырыытын төттөрү ылан турар. Көрөн билэн иһиэхпит, ити кулууп уруһуй эрэ кулууба буолар дуу, дьиҥнээхтик үлэлиэ дуу диэн боппуруос турар. Акыйаан уҥуоргу атаспытын отто киһиргэтэбит эрэ буоллаҕа дии билиҥҥитэ Россия сүбэлэһиэх толкуйдуох буолла. Гренландияҕа даарамна да наадыйбаппыт, кыһаммаппыт диэн эттибит. Арҕааҥҥы байыаннай булуок бэйэтин иккардыгар атааннаһара хайда эрэ санааҕа даҕаны астык курдук диэххэ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.